chim si ahcun Thantlang Operation Thantlang teinak ding ah zei ruangah thla kan kan tei khawh lo hi ti bantuk zeitluk kan chambaunak tete timi te tu kha ka van ka van tlaih khawhmi si le hi kan chambaunak ahcun a biapi cem cu timhtuahnak ṭha kan nei lo. Cun a hlan kan tein ti hi Thantlang hi cutin cutin si le cucun kan kah lai hi hi first step a second first first plan second plan ti bantuk te hi kan nei lo. Kan kuan dih sual ah te hi ti bantuk kuan tiang in ti ka cu kanmah te u in khan bak ding si. Kan duh ning in kuan zin kuan zin kan nei lo. Hi op than ti operation 4 zong a rauh tuk nak hi thil si ti si ahcun kanmah nih cun kan ka lawng meithal kuan kan neih natin a taktak ah meithal kuan kan nei lo. Tahchunhnak ah kuan ting khat hau ding siseh law kan kut cungah kuan ting khat um lo. Thantlang laknak ding ah hin kuan ting khat hau seh law kan kut cungah kan ralkap kut cungah kuan ting khat um lo. Kanmah kan neih takmi cu tahchunhnak thong hra thong 20 thong 30 lawng hrawng hna kha si. Kha tikah sakhan pakhat dotkhat hnu dotkhat ralkap umnak a dotdot kan kal tikah kan kuan dih tikah okay by four bakin tahchunhnak ah tu zan ah kan kahmi kha zing ah ai nolh kho ti lo a zan ah ai nolh kho ti lo okay kuan zen piahternak a si ko. CC zong nih kuan ah kan chuah kho ve lo. CC kuan ah kan chuah kho ve lo cun khat le khat le cun kuan kan nei ve lo tikah ti CC operation ti sinah tin atu ah khin CDF Thantlang ke akan ke akan chim ngai na ti khin kan re thei bak ni hei chim ko ahcun phundang pi ruat lo khin i ruat thiam hna sil ka timi si ti khat lei feeling ve la kan mah feeling ve la ke kan hei chim lo tuk ruangah tin CDF Thantlang kan ba bak i amo zong kan mo chit la sik zong kan si ko e kan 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 cohlan bak mi si i kan ma tlamtlin lo zong kha kan cohlan ko e i si ma tlamtlin nak i cohlan ding si khi kan cohlan ko kan ma san tai lo si hi tilo process a fe na zong cu kan ma si de Thantlang i tampi kan tlamtlin lo nak ruang zong a si i a ruah zei tu kan thiam lo kha khi kan tlamtling lo kan ti tikah khin te kan zuam tuk ve na tein hi thil a chuah khawh lomi kha tei kan duhmi a chuah khawh lomi khi kan ti duhnak kha si. Kan zuam bak kan nunnak te zong kan pek bak chunzan it lo bakin kan zuam i kan chambaunak cu a biapi cu kuanzen kha timhtuah cia kan nei lo ka tim ka si. Kan hmurka cun cuzat in kuanzen cun cuzat cun hi Thantlang kan tei la kan ti natein kan kut cungah kan kut cungah kuanzen kha khazat kha um lo kha ruang te khan kan operation zong a rau. Cun pakhat te lebang cu hi dirhmun ah hei chim ko sui law a luan cia si ko natein khi experience ah i lak ka duh ngaimi cu public sikhan kan kah lio ah khan chaklei in takung zong kan van ting dih cang lio ah khan thlanglei hin public sikhan hi kan kah i an ka chin tiang kan luh khawh hnawh dih cang. Hika hnaṭhat pangka kan timi hin hna kan hnawh tuk, hna kan hnawh tuk hika zawn te hi a kan kap peng e, hna kan hnawh tuk e, RPG in dai bak in van van kap usih law kan ti tik RPG kan nei ti lo. RPG kha an van ti ko na tin pu ji hna rak um lo hi tam pawl kha si le kha zawn ah kan kha tang te ah hin kan nau le CDF Thantlang le CNN minung pahnih le kanmah kan nau le CDF Thantlang in minung paruk ai hrawng minung pariat hrawng he a chung an lut cang i kan kuanzen zong he 30 cio lawng um cang le khi zakan ti la meithal cu kan kap ngam ti lo. Kanmah i vennak ah hi bantuk pawl mu cibok pakhat cio lawng kan tang cang hi kuan zong rak kan chan uh ti kha si. Ka khan kha tikah khan kha zawn i a biapitnak tete hi ka zawn he RPG in ka hau kan timi tete hi ka zawn cu cu ka zawn in lana chi ka hoi te bantuk cu ka hi ka zawn cu ina ka hi ka zawn cu 79 ka hau kan timi tete zawn tiah kha bantuk nih khan hriamnam nih kan tlinh lo kan ti la cu ti kha zawn hna khan kha zawn ti zong kha an kam bak in van phak i meithal kan van puah cang sin a kan an thling za tuk ve, an ṭih tuk ve. Keimah zong nih he chat tia sniper ka ṭhau ve le ka atu tiang zong ka hna a ṭha tuk lo le ti tiang zong khi um le ka si khawh dok cun hi ka zawn an kah na kha ti zong kha he tiah keimah nih kai hei kah len ve ko ne kai zuam ngai ve comment cu hei pe ko hna le kha ti khan zeithil si ti kha ka zawn kha RPG zong kan phih khol ka nih khan tuk an kan thiam dan ka na lepi bung kan che a hi te long kha si te khan te thap pang kha si te khan kha dirhmun kha bantuk pawl drone bom nih le drone nih le a thlak te khan a cung kha cu a dalh ti lo kan ti la cu te khi bantuk pawl drone zong nih a kan thlak piak ko natein a ngah ti lo natein a phei ka a hau mi um a cung in thlak ding um khi bantuk pawl dirhmun pawl te kha kan dirhmun ah kan rak ruah chih lomi pawl khi si. Kan kah la le kan tei top la ti rak si lo. Ralkap nih hitin sakhan um le abangka hi si ca hi RPG in kah hau hi cu hei bantuk pawl hi cu cutin tuah hau, hitin kah hau hi cu sniper in kah hau hi hi cu. satellite in ṭhing hau ti bantuk pawl vialte khi ṭha te sin cia te khi kan nei lo ka ti la cu ti hi cu lan a cin kan ka varo la ting kan kai la kha drone kan ti ti kala drone khala chikhat ara le minute 15 hnu lawng ah khi minute 15 kan ka di hnu lawng ah ara te khin khi bantuk pawl si te khin te tlawmpal te khi timing khi a hmaan deuh lo kan ti la cu te mah kha pawl zong kha kanmah zong hika zawn ah kanmah mino kan sinak in tinṭan an kai lo i a kan ti nak te tungtat nak te tu cu khi van chim khi ka duh ngai ve. Keimah zong keimah kutai zong meithal kai tlaih te ka kah tikah te ka nunnak hi ka miphun le ka ram ca ka ti cun ka nau lu zong ka zoh chih hna in ka um kho bak ve lo. I kei cu khi a chim lawng khi ka chim ve lo mu te. Keimah pumpak bak kai kah ve te kei cu hi hi ka van chim ngam pah ve. Kha te khan hi zawn te khi cu khi kan cunglei zong nih na kan ruah piak ngai ngai hau, kan mipi zong nih rak kan ruat u law hi tluk bak kan pe ve tikah hi ral teinak ding cun kuan zen hau ti kan chim lengmang kan au lengmang mi bantuk khi si. Atu ah ngahlin tahchunhnak ah atu hi lihninh ti Kawlrampi ah lihninh a tong le hi lihninh ruangah har kan ton bantuk bawmh an hauh bantuk hin ni ah ral kan tu ve le hi kan tuknak ca hin bawmh kan hau bak ve. Tu ah hin kanmah tein kan kawl bak, kan kawl kho bak lo. Ral kan tuk pa hin kanmah tein khin mu kan kawl kho bak lo. Duty kan duty kan chiahnak, duty kan va chiahnak khin tangka a ting ting um lo cu. Duty kan va chia ra kan ka nak khin tangka khi kan va hmu bak lo. Mah kha kan kah khawhnak ding tu khin khi mipi nih khin bawmh hau mi khi kan si, kan dirhmun te khi i kan thut hmun in tangka kan hmu bak ve lo. Natin duty kan chiahnak te khi zakati la hi duty kan chiah khawhnak, ral kan tei khawhnak ding hin kan mipi tu nih khin kan bawmh hau ding mi khi kan si. Ralkap nih kan kah ve bantukin hi kan kah khawhnak ding kan mipi nih khin rak kan dirpi lo ka duh ngai. Nihin ni kan dirhmun ah atu le sit khi kan lang ngai. Kum thum kum li kan kal le tu han atu le sit kan khi ai theihter lo bantuk khi kan um ngai cun khi kan chim lo la le avan kan mipi zong nih khin va kan ruat thiam ta si le te khi va kan ti la ka ka van chim thluahmah la le cun khi kan ral tuk hna krong le krong le mu vawlei lei hna hi khi eng hnih thiam hna a hau ti bantuk mu drone lawng te hna thlak hi krong i kuan kan dih ahcun khi a ṭhahnem lo hi ti bantuk pawl te zong khi tampi van um le cun hi kan operation cun a biapi cu pheh lo te cu khat lei ah te kan nih CDF pawl khi kan kan pu le ka ti la te kan pu le cu hlan nih ral ralkap training a cawngmi pawl nih khin kanmah khi tinṭan a kai lo hei te bantuk pawl le anih hna cu zei an si lo tiah khin khi zei a kan rel lo tuk na khi a kan rel lomi khi poi ngai. Hriamtlai bu bu pakhat i hruaitu kan si vi mi, hruaitu kan si vi mi te khi a kan respect, rak kan respect na si ti kan kan duhnak ka si lo na tein te khi a kan chawnh biak dan te khi khi zei kan ti la van i ṭhinh deuh ve hna si law kan tha thau ko hnga ve ah. Cun keimah ṭhawn duh ah mi soi soi i mah ṭhawn i timh khi cu zeitik hmanh ah kan ṭhawng bal lo. CC zong he a ṭhawn lo nak hi si ko. Si de pe kan nek tuk cu khi tintan ka lo cu kha a kan ti peng mi te khi a poi ngai kanmah mino caah cun. Kanmah tu khi rak kan forh hna si a an tintan kai lo man hi an tuah khawh hi tintan ka chin hna si ti khi thazaang peknak um lo. Tu ah khin kanmah tu khi thazaang dernak ding khin bia kan chim peng. Kan pa le zong nih khin cheukhat cu kan thazaang ṭhawnnak ding khin a kan kalpi pa lo kan pa le pawl nih mu. Mah khi te tu khi mino sinak kan mu bu sinak ka chim lo, keimah pumpak ka feeling kha ka chim ka chim duhmi si. Zirong thla CC kan ṭhawn lo, kan ṭhawnnak ding ah thazaang petu kan nei lo te, thazaang khi thazaang petu kan nei lo. Ni zong ah si ko, kan mipi zong nih duhsah ten kan mah khi CDF pawl tlaihchannak um ti lo, nanmah pawl hna timi khi sang le ho thla tha tho ti la hi a thathawhnak ding ah bia zong an ruah lo. Tu ah a kan tlawng maw kan sakhan cio ah kan pa le pawl vuanci chan tam ngai na ten kan hmunhma thazaang an rak pe maw kan umnak cio ah kha kha bantuk pawl the kha kan tha dernak te te CC le he pehtlai in local pawl he nan dir hau, nan mah nan biapi a kan ti na tein, nan biapi a kan ti na tein kan biapitnak he kan a kan khi a kan hmanter lo ka ti la cu ti. Mah khi zong khi a ruah zia tu van thiam hna si lo ti. Khat le ah hi kan chim mi hi kan huatnak si lo, kan feeling cio kha si ve le mah kha te kha a biapi ngai tin ka van ruah cun sang nawn te ka van chim le ti. Zeidah kan chambau bik ti ahcun i lungrual khawhnak ding ah thazaang a peknak am lo, a soi in kan i soi kan nih cu. Cu ruangah nangmah ruangah kha ruangah ti kan i puh peng ah kha si loin kanmah tu a cheukhat nih cun kan lungthumh ding khi kan i ṭhum lo. Upa pipi nih ti hruaitu pi nih kan lungṭhum lo, kanmah tu khi khi sual ah kan phawt peng a poi ngai. Kan hruaitu pi nih anmah lungṭhum lawng kanmah tu khi sual a kan puh peng i khiti a kan hruai ahcun ho tla a sinah kan kal duh ti la timi zong khi piat ta pah khin khi ka van chim pah ko na ti khin a kan van phomh hoi te men la he tu zong he na ti khin kei chim tu mi si ti fale nih cun hruaimi nih cun ti hruaimi kan si bantukin kan a kan hruaimi nih zei bantuk in thla um cang timi a kan fian bak ve hau. Makha ca te khan CCP a kan hruaitu zong nih hin tlawmpal te cu van kan daw deuh ve seh ti khi kan duh ngai, van kan care deuh ve seh. Cun Thantlang pi zong hi kanmah te lawng kan kap la ti cun kanmah te lawng kap kho ding cu kan si lo. Ya ti cun CC tangah mi si amah a fa kan si. Fapa nih cun a hauh cu ka hauh lai i khi a ṭha rem ti ning khan kha ka fa ting kan ṭuan la ti cun kan si la timi khi a kan kalpi ding khi si ko ti khi khi ruah mi khi si le ti a ruah zia tu van ka thiam law me kun hna kha van tling dek maw khi atu nai ka van chimi vialte zong khi ti kan dirhmun in kei cu keimah pumpak kai ka ve ti khin ti ka feel ngai ka nau le an thi hna i khi an khon mi te pawl ka hmuh tikah ti ram a thok i Lungler sakhan ting siseh palik sakhan ting siseh a dot dot tein kai ka peng ve tikah khan ti Hakha Thantlang kar Awtu tlang hi tam tuk zong khi keimah pumpak zong meithal ka hmih caan khi um tikah cun khual hliam te zong ka ton tikah khan ti ka feel ngai ve tin tang kai le kai lo ti bantuk ka biapi lo tu chan ah kan mino hna chin kan hman khawh hna la timi hauthla hauthla ti dirhmun tete khi ti i zoh thiam hna si lo hmailei ka hlang si lo kan dolhonnak zong hi a ṭhawng hnga ti te khi ka van uar ngai. Mah te ka se la ka chim palmi um si la khi i theihthiam ding ka van ti cang kha buaibainak si loin bu bu i hnursuannak um bak lo khin i hruainak siseh hi kan dothlen a kal ning siseh ka tete kha keimah view si ka hmuh mi si mah te kha van chim duh si la tlam tin tlin lo tu kha man ka chim than te lo tampi kai lawm. Siseh kan Khi ka chim ah lo ka tim hna khi van chuak le a ruah zia tu ka thiam u law ka zon hin pumpak pum pumpak khi ti theihthiam lo nak se hram hlah seh ka van timi te ka si le ti nihin ni ah kan har cem mi cu atu bak khi si meithal kan duh na tin phaisa um lo cun phaisa um ala kuan um ti lo hei te bantuk dirhmun kan ton ngai mi khi si i meithal cawk nan duh lo ma cutin um mi a kan ti cu zat in ngah la kan ti zong ah khan kan kut cungah phaisa um ti lo la kuan zen hei te bantuk meithal pawl he a bai cawk khawh mi si lo tikah khan khi ruangah hin kan har ngai atu bantuk caan hna hin kuan zen meithal ei te bantuk pawl hna he cawk cu kan duh ngai natein zeithla si ti sia cun kan kut cungah phaisa um bak lo i tangka cu zeithla si kan mipi nih harsa tein atu bantuk i dothlennak ah nan pek bantuk khan kha bantuk pawl kan nih hi zeidang zeidang sipuai kan nei lo ti bak kan mipi bak i hngatcham i a dirmi ramchung ramleng in cun kan mipi i hngat bak i hriamtlaimi kan si tiah kan ti. Kan mipi nih na kan pek ning kan mipi nih na kan duh piak ral tu hna seh ral te ko hna seh na kan ti a kan sun kan thawh kha hau. Bia lawng ai tei lomi si hriamnam timi zong kha a biapi ngai lai. Tu bantuk caan ah hin hngaktarol khon i khon kho si law tahchun ah Thantlang teinak ding kuan ting khat ti sel ting hnih hmanh hi nei si law khi hmanh khi ai khong kho mi si law khi hna khi ka van duh ngai kan duhnak cu si atu meithal zong cutin cawk ding um a kan ti kuanzen zong cu bantuk RPG HUA kha um kan ti natin kan duh tuk hmate natin tangka kan nei maw ti cun kan neih lo ruangah khan si ko kan cawk kho bak lo ka hin mizapi theih zong va chim ko si lo hriamnam cu cawk ding um ah hriamnam cawk ding um lio ah hin tangka kan nei lo tangka kan nei ah le kha bantuk hriamnam kan cawk kho ti lo kha kha CDF Thantlang kan piah ta si cun kuanzen cawtu ka si na ti khan maka te kha kha zong kha kut cungah tangka um lo keimah zong nih hin kan finance in ah khin ka chuah chom in cu cu chuah ka um hi ti hman khi kan president ka chimh ta i kan president nih a ka cohlan lo kuanzen ka cawk keimah nih kuanzen cawknak vialte direct keimah nih ka tawlrel mi si lo hihi cawk cu cu hmanh ah GTRO ṭha te kan chimh ta te bantuk pawl te kan GTRO hruaitu te hna theihpi lawng khi meithal le kuanzen nih a cawmi kan si i chim ku ahcun te kha a dirhmun si tikah khan kuanzen kong kuanzen le meithal kong ah cun kha kha kan dirhmun te si phaisa kan neih lio ah a thilri um ti lo thilri um lio ah phaisa kan neih lo khi te khan si le ti cun a hliam tuarmi zohkhenhnak hi cu tampi ka van thei lo kanmah nih cun kan duhsak tuk ma te kanmah nih cun kan mipi nih kha cun na kan ruahpiak ding si a kan dirkamhtu nih rak kan ruahpiak lo ti ka duh ngai a hmaan ngai tu kan dirhmun ah kan nih cu phaisa zong chim ko sui thlakhat ah thong 30 te kan si thong 30 tein ai thlopmi kan si ko thong 30 te a nungmi kan si cun Thlakhat chung thlakhat chung thlakhat te ah hin live kip ti ah thong 30 te hi kan nei le mah kha te khan kan herhmi tete pawl kha ai dammi kan si kha tikah khawnhliamnak le kong vialte zong hi kan mipi nih na kan bawmh khawh i na kan zawn na kan ruah khan cun kha vialte zong kha kal kho ding khi si hnga i zohkhenhnak nihin ni ah miphun ram ca kan pe ai khong hliam mi kut ke tlamtling lo mit tiang hmu lo mi dirhmun kan um hi kan um mi hi dirkamhnak hi ti bantuk pawl tahchun ah tu keimah zong nih ka van i update lo tuk zong si kho men. Chinland cozah lei zong siseh khi bantuk tein ti khi te hna khi cu rak kan ruah piak law ti kan duh ngai ya ti cun kanmah pumpak duh ruangah si lo kan miphun le kan ram i thleng seh luatnak hmu seh ti kan duh tuk ruangah te khi phaisa hmuh duhnak si lo tei duhnak le khi zalonnak zalennak timi pi kan i khi kan i ruah chih tuk nak khin zei paoh khi kan pek ngam dih mi vialte i a cangmi khi va si tiah kan ti khi a cangmi vialte cung zong khin kan mipi nih khin zawn rak kan ruah lo ti cu kan duh ngai. Ai khong a hliam mi kut ke tlamtling lo zong tampi kan um tikah hi vialte hi chungkhar lila kan re thei tu tiangah dothlennak kan pe le chungkhar lila khi hnahnawhnak a pemi khi kan lo cang kan chungkhar vialte khi kan chungkhar tu nih khin retheih khi kan tem chinchin mi khi kan miphun ram ca kan peknak kan timi kan chungkhar tu hnahnawhnak kan pek kan khi ka chim duhnak te nan van theih thiam la dah ka ti. Hi kan peknak te hi kan mipi pi zong nih chungkhar lawng nih theihpi mi si loin kan mipi khi kan miphun pi nih khin mu i theihpi mi i zohkhenhnak zong siseh i zohkhenhnak i dirkamhnak zong siseh kan miphun pi nih i hmaithlak si law ti hi ka van duh ngaimi khi si. Siseh law a van sau pah le kha vial ka seh law tlamtling lo um si ahcun kan van peh ṭhan te la khai lawm.